Upacara pawéntenan majeng sisia anyar Yayasan Dharma Acarya Denpasar kamargiang ring Pura Jagatnatha Denpasar rahina dibi. Manut Danga Carya Yayasan Dharma Acarya Denpasar, Ida Pedanda Gede Mandara Putra Kekeran, pawéntenan Saraswati puniki setata kalaksanayang sadurung para sisia anyar ngamiletin ajah-ajahan irika. Pawéntenan Saraswati sisia anyar Yayasan Dharma Acarya Denpasar kadulurin antuk nglaksanayang pangubaktian sané kapuput Ida Pedanda Gede Kekeran Pemaron Griya Mungku. Sisia sané kawinten wantah sisia sané ngamiletin kursus praktisi agama Hindu angkatan kaping 39, akéhipun 100 pesasur diri. Kapamangkuan angkatan kaping 32 wénten 36 diri miwah kursus praktisi intensif upakara angkatan kaping 13 sané akéhipun 27 diri. Danga Carya Yayasan Dharma Acarya Denpasar Ida Pedanda Gede Mandara Putra Kekeran, Griya Selat Abiansemal Badung, kasarengin Sekretaris Eksekutif Yayasan Dharma Acarya Denpasar Ida Bagus Riyoga maosang, pamargi puniki wantah mangda para sisia nénten iwang, mawinan kamargiang upacara upanayana marupa pawéntenan Saraswati saha raris ngamargiang ajah-ajahan agama Hindu. Anggannyané taler ngélingang yéning nénten nglaksanayang pabersihan angga silih tunggilipun pawéntenan, kabaosang ring sastra drué prasida keni tulah pamidi. Nika mawin trap titiang punika taler sané luluh uruk titiang ngaryanin banten manut tekénan daging sastra-sastra sané kakaryanin ring Ida Dang Hyang Dwi Jendra. Ring jaman mangkin tepat pisan ngamargiang punika, napi mawinan panggih titiang riki ring tetandingan efisien pisan. Nggih, jadi mangda nénten abot iraga magama Hindu ka mani wekas. Nganutin daging lontar sangkul putih pamangku, wénten 14 soroh pamangku. Ring kursus kapamangkuan sané kalaksanayang Yayasan Dharma Acarya Denpasar, para pamilet wantah pamangku Kahyangan Tiga, pamangku dadia, pamangku panti, saha yéning pamilet nénten pinaka pamangku, nanging ngamiletin kursus, sasampun lulus wantah dados pamangku ring sanggah wiadin mrajan soang-soang sané kabaos pamangku nilarta. Wéntené peningkatan jumlah peserta mangkin sampun janten pembina-pembina dué taler tingkatang bapa. Nih, pemahamannya mangda nénten pembina nanti dikalahkan oleh muridnya. Nah, niki khusus yang memberikan pendidikan kepada pembina-pembina di bidang upakara, di bidang uparangga, di bidang tatwa napi, nika mangda prasida ngebahang mangkin ring jagaté. Kursus kalaksanayang antuk maundagan salami 3 kantos 4 sasih. Ring undagan dasar minakadi ring baga upakara, uparangga wiadin tatwa. Risampuné lulus, para pamilet nglanturang undagan salanturipun. Sané lanang kursus kapamangkuan, saha sané istri nelebang widang upakara, mawinan tatas uning ring semertin upakara sané kakaryanin, sakadi ring bebangkit pula gembal, banten pangabénan kantos ngenteg linggih. Supiatna miwah.